Evet, bir belgesel. Belgeseldeki İngiliz gerçekten kendini çok komik zannediyor ve komik bir anlatımı var. Ben de sesimle ona eşlik ediyorum. Buyurun bakalım. Geliyor. Geliyor, kayda girdi. Sessizlik. Kayıttayız. Lütfen. Ay, şahanesin. Bu otobüs hangi hatta sefer yapacak? Scarborough kasabasından mı geçsek? Kızartma balık ve patates yeriz. Düşünsenize, tek bir otobüs bir yılda 65 bin kilometre yol yapabiliyor. Muhteşem bir şey. Ama en muhteşemi ne biliyor musunuz? Bu dev araçlardan birini fabrika kapılarından dışarı çıkarmama izin verildi ve ben tek bir çiziye bile sebep olmadım. Evet, aynen o şekilde gülerek sonlandırdı. Bunları niye kaydediyorsam kaydetmemem lazım. Evet, şimdilik bu kadar. Hoşçakalın.